Ostatnia walka K1 w małych rękawicach podczas dzisiejszego wieczoru. Później już mamy tylko MMA Pro, a więc Szymon Piecyk z Berserkers Team kontra Patryk Nickel, czempion Katowice. Zobaczymy, jak zaprezentuje się Szymon Piecyk z Berserkers Team. Gotów, gotów, walcz! I zaczęliśmy. Ładny middle kick w wykonaniu Patryka. Tak, Patryk ma bardzo mocne kopnięcie i tutaj od razu częstuje nimi swojego rywala. Tak, Patryk charakteryzuje się tym, że naprawdę jego ciosy, jego kopnięcia bardzo ważą, ale Szymon Piecyk jak na razie też pokazuje się nam z dobrej strony. Tu już mamy K1 zawodowe, czyli 3 razy 3 minuty. No, ale widzimy tu mocne te ciosy. Ach, bardzo ładna akcja teraz z tym backfistem. Tak, przeszczelony ten prawy taki krzyżowy i backfist. Bardzo ładny, prosty na korpus, ale skontrowany również. Patryk też zmienia pozycję. Front kickiem próbował. Ach, po raz kolejny, bardzo ładna ta noga jest. Tak, Szymon tu naprawdę z technicznej strony pokazuje nam się bardzo dobrze. Dobry low kick w łydkę. Raz prawy prosty z piekła rodem posyła na deski 4, Patryka Nickela. 5, Pięknie, pięknie wyprostowana ręka. Widzę, że jest Naprawdę kontakt. bardzo mocny cios na pełnym wyproście ręki. walcz! No i już Patryk jest dalej w walce. Mamy front kick w wykonaniu Szymona. No teraz też zobaczymy, jak Patryk wróci po tym ciosie. Tak, to też będzie właśnie ważny aspekt. Obaj naprawdę bardzo dobrze poruszają się na nogach. Bardzo ładny, techniczny pojedynek. Dobre te ciosy. Mocne wymiany. High kick w wykonaniu Szymona. Och, znowu taki prawy Raz, krzyżowy dwa, i dochodzi celu. trzy, Patryk Nickel drugi raz na 4, deskach. Bardzo, 5, bardzo dobrze Szymon tutaj 6, 7. operuje tymi rękami. On nie 8. rzuca wielu ciosów, on nie szasta tymi kombinacjami. Dobrze Czeka, się czujesz? kiedy tam pojedynczy cios może właśnie dojść do szczęki Patryka. Tak jest, jest precyzyjny niczym chirurg w tych swoich poczynaniach tutaj w oktagonie. Tak, widzimy, że Stop! No i ta runda wygrana 10-7. 2 knockdowny w tej pierwszej rundzie zaliczył Patryk Nickel. Jeśli Patryk będzie chciał tutaj wygrać, no to chyba musi pójść też przez skończenie przed czasem lub posłać swojego rywala 2 razy co najmniej na deski. Właśnie tutaj narożnik Patryka pokazuje, że za bardzo podrywa głowę do góry i dzięki temu Szymon prosto może go trafiać w punkt. A wiadomo, na tej szczęce są te nasze wrażliwe punkty neurologiczne, gdzie kiedy dostaniemy, niestety nas odcina. Mówiliśmy o tym, że jeżeli coś działa, to tego planu się nie zmienia, więc raczej wiemy, jak zawalczy Szymon Piecyk. Ciekawy jestem, jakie rady w swoim narożniku usłyszy Patryk Nickel, bo coś zmienić trzeba. Tak, coś zmienić trzeba i szczególnie tą defensywę, na którą narożnik zwrócił uwagę, że nie wolno tej głowy podrywać do góry, ponieważ wtedy odsłania swoją całą szczękę. No a kto lepiej się na tym zna, jak nie Krzysztof Mariańczyk, który w kickboxingu tutaj na Śląsku jest, można powiedzieć, żywą legendą. Gotów, gotów. Walcz! I rozpoczynamy rundę drugą. Znowu szachuje pozycjami po raz kolejny. Tak? I ten high kick sięgnął tak palcami, ale doszedł cel. Lewa noga wręcz niezauważalna. Och, po raz
kolejny cios dochodzi do szczęki. Trochę tutaj nawet podobny styl do Muay Thai ma Szymon. Z tym kolanem, jak próbuje frontalnie. Bardzo ładnie teraz ten lewy, prawy. Ty bardziej jeździłeś po klubach, Artur, w Berserkersach, to chyba właśnie bardziej Muay Thai niż kickboxing chłopaki trenują. Ach, to zależy w których. Zależy, którzy chłopacy. No. Po raz kolejny mocna wymiana. Teraz kopnięcie na kopnięcie. Ale tutaj trzeba przyznać, Patrykowi jest naprawdę twardy. 2 mocne knockdowny, a on prezentuje się cały czas dobrze. No i tak jak właśnie Artur tu wspomniał, Szymon nie rzuca dużo ciosów, ale jak wychodzi i to one są celne. On poluje. On wie, że już ma naruszonego przeciwnika. On zresztą widzi po tym, że Patryk przestał ruszać z taką mocną szarżą. On wie, że musi chwilę jeszcze dojść do siebie, musi poczekać też na swojego rywala i tutaj Szymon powoli szuka tej swojej szansy. Poluje, nie napala się, co też jest bardzo mądre, ponieważ pójście na wymianę taką z Patrykiem może tutaj różnie się skończyć. Ach, ładnie. Tak, teraz dobrze tutaj właśnie Patryk odszedł, ten cios na korpus Szymona nie doszedł i skontrował go takim krótkim sierpowym. Minutka do końca, no teraz Patryk mógłby troszkę Podkręcić. Myślę, że już doszedł do siebie na tyle, aby właśnie podkręcać. No. Oczywiście broda nisko i Ach, teraz mamy deski z drugiej strony. odgryzamy się. Brawo 3, Patryk, naprawdę tutaj 4, świetna kontra. 5, Czyli jednak ta przerwa 6, między rundami pomogła. 7, Narożnik dobrze podpowiedział. 8. Tak, no i też to, że przez tą minutę on tak troszkę się powycofywał. Myślę, że też troszkę uspał tym właśnie Szymona. Bardzo ładnie nam rozwija się ten pojedynek dwóch wyśmienitych stójkowiczów. Walka godna nawet main eventu. No i też bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ Ładne przechwycenie nogi i kopnięcie low kicka wewnętrznego. jeden wygrywa rundę numer 1, drugi wygrywa rundę numer 2. Oczywiście ta runda numer 1 będzie wygrana 10-7, większość. a to mamy 10-8 dla Patryka. Dokładnie. Czyli jakby Patryk teraz wygrał normalnie, no to będzie wtedy remis. No ale ja uważam, że jest bardzo duża szansa, że w tej trzeciej poleci na rundzie, deski. tak, knockdown zobaczymy. No teraz pytanie, po czyjej stronie. No tu mamy jeszcze te najlepsze akcje z rundy drugiej. Poleciała przy tych szefie i czytam go, fajnie przyrażą szefie. Jak od razu po jego akcji muszę powiedzieć, Oba narożniki pracują na to ćwiczenie swoich zawodników. Patryk odpoczywa na stojąco, Szymon na siedząco. A ty, Artur, jak wolałeś odpoczywać w walkach? Na siedząco czy na stojąco? Bo to właśnie każdy zawodnik inaczej to praktykuje. Nie potrafię sobie przypomnieć żadnej walki, gdzie bym siedział. Chociaż może to rzeczywiście miało gdzieś miejsce. Było to na tyle rzadkie, że nie zapamiętałem. Zawsze na stojąco. I trzecie decydujące starcie. Rozpoczynamy. Próba front kicków z dwóch stron. Nikel rozpuszcza ręce. Ciekawy jestem, jak potoczy się ta runda trzecia. Na razie obaj panowie z obopólnym szacunkiem do siebie, no ale któryś na pewno tu zaryzykuje, żeby wyciągnąć asa z rękawa. Pamiętajmy, że teraz w tej trzeciej rundzie też dochodzi zmęczenie już tutaj
Oczywiście to, że już panowie zapoznali się z matą, to jest jedno, ale to, że już te ręce są ciężkie, one będą bardziej opadać, te ciosy będą dłużej szły, będziemy bardziej odsłonięci właśnie na kontratak. To też będzie znaczące w tej rundzie trzeciej. Na tą chwilę pojedynek bardzo wyrównany. Patryk Nikel teraz rusza do przodu. Próba high kicka. Tak, ale zauważmy też, te ataki idą do przodu, ale w pewnym momencie mówią, oj, chyba teraz ta noga zabolała. Tak, ten low kick na łydkę już był chyba trzeci z rzędu. Stop, panowie. Łącznie w całej walce. Walcz! Wydaje mi się, że odczuł to. Stanął teraz w mękucie. Chodzi mocne wymiany, tak. Ta noga na pewno boli. Tak, bo jest zmiana tej pozycji i widać, że już te poruszanie jest utrudnione. Tak, i tutaj jest też zmiana strategii. No nie jest to łatwy Ładny middle kick teraz. moment dla zawodnika. Och, po raz kolejny łyda. Tak, te low kicki na łydkę są naprawdę destrukcyjne. Stop! Clinch. Stop! Stop, panowie, stop! Walcz! Patryk Nikel jakby troszeczkę bardziej zmęczony tą walką. Front kick w wykonaniu Szymona. Stop! Poślizgnięcie, oczywiście to nie jest Okej. nic po ciosie. Walcz! No, mam nadzieję, że tą łydką, a właściwie z kościami Patryka w nodze jest wszystko ok, ponieważ no, tam nie było jakiejś dużej ilości tych kopnięć, a widzimy, że reaguje bardzo tak niepokojąco, bym powiedział, jeżeli chodzi o tą nogę, o stawianie kroków. No i sam jestem ciekawy, jaki tu będzie werdykt. Jeśli ta runda poszła na korzyść Patryka, no to będziemy mieli remis. Jeśli na korzyść Szymona, no to Szymon wygra to starcie na wyjeździe. No ta trzecia runda była zdecydowanie najbardziej wyrównana i ona, tak jak mówimy, ona tutaj będzie decydować o werdykcie. Ja bym chętnie obejrzał rewanż tych dwóch zawodników, bo naprawdę świetnie ich się oglądało. Były zwroty akcji, były deski, no było wszystko to, co w sportach walki jest najpiękniejsze. To co, Arturze, przenosimy się do oktagonu i czekamy na werdykt. Dokładnie tak. This is Toby Music. Panie i panowie, tym razem mamy większościowy remis, a więc wielkie brawa Szymon Piecyk oraz Patryk Nikel.